Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve Rusiyeniñ Ukrainağa savaş ilân etkeninden artıq on eki, on sekizinci, kün toldı ve biz sizlerge soñki aktual adiselerni yayınlarımızda tarif etmege devam etemiz. Malüm olğanı kibi, bugünde-bugün Ukrainanıñ eñ büyük telekanalları jurnalistleri birleşken tek bir yayınnı yapalar, aman-aman episi ukrain telekanallarında aynen bu yayın kösterile ve yüz bergen soñki adiseler ilk nutuqlardan, ilk insanlarnıñ sözlerinden, İlk Ukraina siyasiy ve askeriy yöneticileriniñ nutqundan seslendirile, aytıla. Ve elbette ki, biz de bu programmalar çerçivesinde qırımtatarca yayınlarımıznı yapamız, qırımtatar siyasetçilerimiz ile yayınlarğa çıqamız ve umumen alğanda bu vaziyet neden ibaret, qırımtatar halqımız, yani bizlerniñ aqibetini angi bir şekilde tesir ete aqibetimizge ve kelecemigimizge, bu esas suallerni Yayınlarımız devamında laf etmege tırışamız, sayğılı arqadaşlar, siz er daim bizlerge telefon aça bilesiñiz. Bazen rejissörlarımız telefon nomeralarını ekranlarğa çıqaralar. Siz zaten bu nomeranı er biriñiz bile, artıq çoq zamandan berli olarnı aydınlatamız ve ögrengendirsiñiz. Atta 0 67 63 46 130 bizlerge Viber vastası ile bedava şekilde telefon açıñız ve yayınımızğa bağlanğan Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovğa bu sualleriñizni seslendirme imkânına saip olacaqsıñız. O bizle şimdi canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar epiñize. Refat ağa, keliñiz, demek, savaşnıñ on sekizinci kününiñ neticeleri aqqında biraz laf eteyik. Asıl da on sekizinci künge manzara sizlerge nasıl körüne? Ukraina angi bir şekilde direne ve ne qadar küçlü, quvetli bir şekilde Rusiye Federatsiyasına tireniş köstere? Ukraina askerligi, askeriy quvetleri ve Ukraina toplumu birinci künden başlayıp, savaşın, cenkin birinci kününden başlayıp, bu 18-nci künecek işte tirenmesini iç bir böyle zayıfleştirmedi, azlaştırmadı. Aynısı tersine, kete-kete daa çoq bu tecrübeler qazanıla toplumda, insanlar daa çoq ziyade bu birinci künleri şaşmaladıqlarını ya da biraz tikaran belki qorqularını çetke çekip aldılar ve şimdi Ukraina devleti kendi askerliginen ve bütün toplumınen böyle bir yumruq kibi her bir rusların saldırım yapqan taraflarına qarşılıq köstermege becere. Amma kene de elbette bazı çoq böyle facialar olğan yerler ya da bazı facialar yerine aldılar ve devam eteler ve böyle facialardan hem acınıqlısı, em çoq insanlar öldürilgen yeri Mariupol şeeri, bilesiñiz, orası endi bir 8-9 künden, men yañlışmasam, böyle sarılıp alındı ve ruslar orada uçaqlarnen, raketlernen saldırımlar yapalar, bombalar bıraqalar ve bugüne bugün şimdi Ukraina tarafı köstergenine köre orada 2187 biñ 2187 kişi öldürildi. Bu tek cedvelge alınğan kişiler, amma da orada o qadar çoq evler darmadağan yıqıldı ve podvallarda da çoq kişiler bar, oları da sayısını birisi bilmey. Ve haberimizi bir-eki künden berli orada Mariupolde büyük bir cami qurulmıştı soñki seneleri ve o camide de çoq şimdi insanlar barlar, em musulmanlar, em ukrainliler, çoqusı Türkiye vatandaşları, kendi qorantalarınen, kendi balalarınen ve eki künden berli biz oradan haberleri alıp Türkiye devletinen bağlanmağa böyle çoq tırıştıq, çalıştıq ve bütün olğan haberlerimizi berdik. Bugün men körem, sabadan Türkiye Dışış Bakanlığı tarafından böyle bilgi dağıtıldı. Dersin ki, Türkiye Cumhuriyetiniñ Dışış Bakanlığı Rusiye Rusiyeniñ Dışış Bakanlığınen. bağ tuttılar ve oradaki türk vatandaşlarını ve diger camide saqlanğan kişilerini evakuatsiya yapmaq içün ruslardan Türkiye ateş kesi ya da ateş toqtatıldığını soradı, amma daa bu vaqıtacek bu ateş orada toqtatılmadı. İnsanlar camide susuz, aşsız ve qurşunların, işte bu qurşun ve bombaların dibinde orada canlarını qurtarmağa tırışalar. Bugün Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy nevbetteki açıqlamanı yaptı ve degenine köre, Mariupolge yaqlaşıq anda bir on-yigirmi kilometr uzaqlıqta 100 tonnı teşkil etken konvoy gumanitar arabaları tura eken ve faqat mına ateşkes meydanğa kelmegeni içün ve bu rejim çalışmağanı içün bu konvoylarğa konvoylar şeerge kirip olamaylar. Mına siziñ fikriñizce bu Mariupol içerisinde yüz bergen deşetli felâket, yani bu Rusiyeniñ taktikasımı, mahsusmı yapa, Mariupol üzerinden misal mi köstermege istey başqa bölge ve başqa şeerlerge? Yani mında maqsat neden ibaret sizce? Rusiye bunu mahsus yapa ve böyle işte çok bombalanğan şehirlerin içinde Harkov var edi. Harkov'u da daha devam ederler orada şimdi ve bu bombalar raketlerle yüzlerle evleri orada yıktırdılar. Ve ondan sonra işte Mariupol şehri böyle yap, diger şehirlere de saldıralar. Misal içün bugün Lvov'daki tap Lvov tarafta Batı Ukrayna, Polonya devletine yakın yerlerge raketlerle vurdular ya da Sumı şehri ya da Jitomir ya da Çernigov ya da Kiyev. Mana şimdi men sizlerle yayınğa hazırlandığım vakit 2-3 kere bu ava uyarısı ya da воздушная тревога şimdi burada seslendirildi. O sebepten şimdi köresiniz bu yarıqnı azlaştırdım. Çünkü böyle bir burada şartlar var Kiev'de. Evet. Şimdi bunu Rusiye yapqanının sebebi Ukrayna toplumunu o kadar ezip korkutmağa aşıqa ki işte bu şimdi böyle alıp barılğan körüşüvlerin neticesi Rusiye beklediğini ketirsin deyip, çünkü toplum ne kadar çok ezilse, korksa o kadar tez Rusiye'nin şartlarına razı olacak. Boy işte Ukrayna milleti diz çöktüğünü istiyor Rusya'da ve o sebepten yazıklar olsun, ben yanlışsam Allah'a bin kere sağ ol der edim ama bana göre böyle saldırımlar daha diğer şehirleri de bekley ve o şehirlerin içinde Kiev'de sırada. Kimya silâsını siziñ fikriñizce Rusiye qullana bilemi ki, NATO genel sekreteri Jens Stoltenberg keçenleri bir açıqlama yaptı bu saba degenine köre Rusiye demek bu kimyasal silâ qullanmağa planlaştıra eken bazı bölgelerde. Şimdi bugün daha bir kere de bu NATO tarafından Rusiye'ye böyle söylendi ki eğer Rusiye silah kuvvetleri kimya ya da işte bu kimik silahlarını kullansalar ya da bu NATO ülkelerin topraklarına bombalar ya da bilmeyim başka saldırılsa o zaman NATO'nun cevabı o kadar çok keskin ve tez olabilir de Rusiye bunu hiçbir kotermez diye böyle işte kendi fikirlerini seslendirdiler. Elbette Rusiye buna dikkat olur ama Ukrayna'nın içinde kimik silahlarını kullanabilir ve buna şimdi burada böyle buna çok hazırlanması da hazırlıklar alıp varması da mümkün değil ama ne olsa da Ukrayna öyle kullanmasına öyle kullanılır deyip işte becerdiği kadar hazırlıklar alıp bara ama insanlarda kimik silahtan kendilerini kurtarmasına böyle çok aletleri yoktur ve eğer öyle silah kullanılsa çok ölümler olabilir. Yani bununla beraberlikte NATO'nu aytıp keçtik de demek bugün Ukrayna Güvenlik ve Savunma Konseyinin. Kâtibi Aleksey Danilov degenine köre, eger ki NATO tarafından Ukrainağa yollanılğan silâhlarnen konvoylarğa Rusiye ücüm etse, ki bilesiñiz, Ribkov keçenleri ayttı, eger bu konvoylar Rusiyeniñ hedefi olacaq dep, bu NATOnen, demek, savaş añlamına kelecek, dep ayttı Danilov. Nasıl tüşünesiñiz, eninde-soñunda, demek, bu Rusiye ve NATO arasında olacaq bir cenkke yol aça bilemi? Zira bugün Poloniyağa 20 kilometr uzaqlıqta bir askeriy poligon Rusiye tarafından bombalandı ve neticede 35 35-den ziyade insan elâk oldı, yüzlerce yaralandı. Şimdi bilesiñiz, bu cenkin 18 kün devamında rusların buraya Ukraina sıñırlarına gidirilgen askerlerden yüzden 30 protsenti işte darma, ezildi, darmadağan oldu ve çoq zararlandı. Yüzden 30 protsenti, bu az degil. Deycegim, şimdi rusların bu askeri güçleri, Ukrainadaki olan güçleri böyle demoralize, böyle çoq qorquda ve şaşmaladıqlar, şaşmalağan böyle bir durumdalar. Ve şimdi yeniden böyle ataklar yapmaq, yeniden böyle Ukraina askerlerine qarşılıq yapmağa ne güçleri var, ne de iradeleri yoq, qorqalar ve o sebepten şimdi ruslar dışarıdan bu buradaki olğan askerliklerini ziyadeleştirmek içün, çoqlaştırmaq içün çeşit türlü fırsatlarnı şimdi ya çeşit türlü kanalları arayıp oların etrafında çalışalar da ve böyle fırsatların birisi Beyaz Rusiyeniñ ordusını cenkke gidirmek. Lukaşenko ne qadar şimdi Putinniñ Putin tarafından böyle Putinniñ qulu olsa da, on rab Putina, amma amma savaş ne Beyaz Rusiye içün savaş ne olacağını çoq yahşı añlay da ve tirene ve kendi askerlerini da Ukrainağa girmesine emir vermedi. Amma Beyaz Rusiye rus, rusların askerligine çoq yardım ete. Oradan uçaqlar, tanklar, rusların tankları ve diger askerlik Ukraina sıñırlarına gidirile. Deycegim, şimdi Beyaz Rusiyede eñ azı, eger hepsini toplasalar, bir 45 biñ askerlik var. 45 biñ askerlik. Oların içinden böyle bir kereden cenkte qullanılacaq soyları 20 biñ yaq 20 biñ askerlige yaqın. Bu az degil şimdi bu durumda. Şimdi Rusiye bir taraftan buları qullanmağa yollar aray ve Lukaşenkoya, Beyaz Rusiyege çoq basqın yapa. Amma ekinci taraftan, ekinci qaynaqları Suriyeden. Şimdi Suriyeden orada bu Asad Asad'ın askerinden, ordusundan buraya işte paraya askerleri ketirmege tırışa ve şu sebepten Rusiye Ukrainaya yardım dışarıdan kelgen yardımlarğa çoq diqqat ete. Bilesiñiz, Batı ülkeler birinciden Ukrainaya silahlar ve çeşit çeşit türlü diger malzemeler, orada ilâclar ya da yemekler, çünki şimdi yemek meseleleri de şimdi burada biraz zorlanacaq, zorlaşacaq ve amma birinciden silahlar ve de askerleri askerlerini qorçalağan çeşit türlü aletler, işte kaskalar ya da bilmeyim bronejiletler, digerleri ve Rusiye şimdi bu yardımını toqtatmaq içün kerçekten de kendi şimdi fikirini bugün seslendirdi, dedi ki, biz böyle yardım kelgen konvoyları raketlerinen saldıra biliriz deyip, işte böyle şantaj yapalar ve aynı zamanda Batı ülkelerden de Ukrainağa ruslara qarşı cenk yapmasına yardımcı olmaq içün göñülli kişiler de keleler. E, o da bar. E, volontörı. İşte mana buları şimdi. toqtatmasına, Rusiye deycegim bir taraftan Beyaz Rusiyeni ve Suriyeden kendisine askerleri ketirmeye tırışa, ekinci taraftan Batı ülkelerini qorqutıp, oların tarafından yardımları kesmege tırışa, amma elbette bu olmacaq, yardımlar kelecekler. Eger yandırsalar bu konvoyların birisine, añlaşıldı ki, o vaqıt Batı ülkeleri tarafından, Batı devletleri tarafından oların yaptırımları, sanktsiyaları daa çoq zorlaşır. Şimdi Rusiyege o qadar çoq büyük yaptırımlar keldi ki, şimdi her kün oradaki millet bunı duya ve bir aydan, bir buçuq aydan soñra orada durum çoq berbat olacaq, çoq böyle zor olacaq. Amma işte Putin o sebepten çoq aşıqa. Aşıqa, bir taraftan Ukrainayı bombalamasını devam ete, ekinci taraftan körüşüvleri körüşüvlere yol açtı ve işte bunı tez-tez kendi planlarını yerine ketirmesi içün yapa. Amma diger taraftan, aqiqaten de şimdi Batı ülkelerinden Ukrainağa çoq göñülli askerler keleler Rusiyege qarşı Ukrainanı mudafaa etmek içün. Aynı zamanda büyük böyle bir yardım kösterile şimdi ğarbiy ülkelerden. Nasıl tüşünesiñiz, mına Ukrainanıñ artıq 18 kün devamında bu denli şiddetli şekilde, demek, Rusiyege qarşılıq köstermesi, bundan evel Batı ülkelerinden millionlar dollarlıq bergen yardım sebebindenmi ya da farqlı sebepler de mevcut? Şimdi birinciden bunı bu 18 kün devamında ruslar kendileriniñ planlarını yerine ketirmege becermedikleri sebebi işte Ukraina askeri askeri küçler ya da ordu, Ukrainanıñ ordusı ve Ukraina milletiniñ bütün bu köstergen iradesi ve kendi topraqlarını, kendi devletini qorçalamağa azır olğanlarınıñ neticesi. Eger Ukrainanıñ askerligi bu qadar professional olmasa edi ve Ukraina milleti on biñlernen insanlar qollarına silâh alıp da bütün soqaqlarda, bütün kerekli yollarda böyle areket yapmasalar ediler, elbette dışarıdan ne qadar yardım kelse de kelmese de böyle neticeler olmaycaq edi. Şimdi kendiñiz hatırlañız ve bizim Qırımdaki teleseyircilerimiz bunı daa çoq yahşı bileler. 2014 senesi Ukraina ordusı, Ukraina askerleri, Ukraina özel hızmetleri, SBU olsun, prokuratura ya da o vaqıt polis degil edi, militsiya edi. Olar o vaqıt iç aslı böyle bir adım qarşılıq yapmamış ediler, tirenmediler ve o sebepten Rus Federasyonu çoq qolaydan Qırımı vaqıtnacek eline keçirdi. Şimdi öyle şey yoqtur. Amma amma dışarıda dışarıdan kelgen yardımların da çoq büyük rolü var. Bunı hiç birisi böyle onı o dışarıdan gelen yardımların rolüni düşürmesin. Çünki birinciden Ukrainanıñ finans, ekonomik sistemasını bu savaş ya cenk vaqıtında ekonomik sistemasını sağlam tutmasına milliardlarnen milliardlarnen dollarlar kerek ve burada şimdi Batı ülkeler Batı ülkeler çoq yardımcı ola. Şimdi göñülli kişiler dediñiz ya da işte kendi isteklerinen Ukrainayı sevip Rusiyege qarşı cenkte cenk alıp barmaq içün işte bu bu cenkin içinde bu insanları Ukraina devleti destek etecek ve ete, amma buların sayısı maña köre çoq olmaycaq. Bilmeyim, belki bir 7, 8, 10 biñ olurmı, olmazmı, baqarıq. Men burada başqa bir başqa bir böyle bir olaylara diqqat ete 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 bilir edim. Birinciden bu rusların ordusundaki orada çoq askerlerin içinde olğan çoq bu türk Rusiyedeki yaşağan türk milletlerin oradaki erkekleri ya da musulmanlar, çünki Kavkazdan birinciden Dagestanlar, Dagestandan olsunlar ya da. Kumıklar, oradan Balkarlar, Çeçen dediğimiz vaqıt Çeçen dostlarımız çoq canı ağıra, Kadır, Kadırov tarafdarları ya da Tatarstan, Başqırtıstandan olğan askerleri, biz buları pek çoq acıyıq. Gerçekten de çoq acıyıq ve ukrainlere de bunı deyik ki, amma oları birisi ayırmaycaq. Mana bu rus da, bu bütün Rusiye, Rusiye Federasyonıñ askerligin içinde kimler qoluna tüfek alıp da Ukrainanıñ toprağına davetsiz kelseler, olar episi burada öldürülecek. Ve o sebepten, elbette, bizim şimdi yapqanlarımızın bir böyle bir yönelişi, oradaki Rusiyede yaşağan milletlerge ve musulman qardeşlerimizge añlatmaq, Rusiye ordusından becerdikleri qadar tezce kendilerini uzaqqa çeksinler. Ve añlaşıldı ki, şimdi söylediğim, birinciden, birinciden birinci bu Qırımdaki yaşağan soydaşlarımızğa, bazı insanlarımızı qorqutıp, aldatıp, aldatıp degil, çoq qorqutıp, qorqutıp Rusiye askerliklerine şimdi gidirdiler ve olar eger şimdi yaqın zamanda çarelerine bulunıp da oradan Rusiye askerligini taşlamasalar, oları mıtlaq esas Ukrainaya gönderecekler ve burada belâya tüşecekler. O sebepten qorqmasınlar, 2 sene ceza vereceklermi, hapiske bıraqacaqlarmı, bıraqsınlar, amma cenkke varmañız, silâhı almañız ve digerlerini öldürmeñiz ve kendiñizi de öldürmege birisine şans bermeñiz. Bunen beraberlikte, bilesiñiz, Ukrainanıñ, demek, güney, ana qıtasınıñ güney bölgesinde şimdi işğalciler buluna ve zaten o bölgelerde toplu şekilde qırımtatarlar yaşay, olsun Herson şeeri şimdi işğal altında, Melitopol, ne yazıq ki, işğal altında, Novoalekseyevka, Geniçesk, anda Milliy Meclis azalarımız da bar ediler, olmağa da devam eteler, menim añlağanıma köre. Bunen bağlı bir de bir bilgileriñiz barmı? Vaziyet asıl da qırımtatarlarnıñ yaşağan yañı işğal etilgen güney bölgelerinde neden ibarettir? Şimdi biz Qırımtatar Milliy Mecliste her bir insanlarımıznen böyle zor durumda ya da cenkte, cenkleşen insanlarımıznen bağ tutmağa tırışıyıq. Elbette, hepsini becermeyik istediğimiz qadar, amma çoq insanlar bizim diqqatımızda ve kendileri de bizlerden bağlanalar. Dedim ki, birinciden bu cenkte olğan kişilerimizi er aqşam sen nasılsıñ, sağ-selâmetsiñmi, işte böyle haberler almağa çalışıyıq. Bazı insanlarımız şimdi yaralandılar, Allağa şükür, yaraları işte böyle iyileşmege, tedavi olmasına şansları bar ve oların şimdi yanındayız, arkadaşlarımız. Bu cenkte olğan kişilerimiz. Ekinciden, çoq qadınlar balalarınen böyle bir güvenlik, kendilerine güvenli bir yer olmasını arayıp, Ukrainadan dışarığa gitmege qararlar aldılar ve biz böyle qadınlarğa ve onların balalarına yardımcı olmaq içün çalışmalarımızı cenkin ekinci, üçüncü günü başlamıştıq ve bugünecek devam eteyik. Şimdi bugüne bugün Ukraina, Ukrainadan diger devletlerge 2 milyon 700 bin insan ayrıldı. 2 milyon 700 bin qaçaq bar. Elbet onların içinde qırımtatarlar da bar. Bizimkileri çoqsu Türkiye'de ve şimdi sonki rakamları da söylemeye olmam ama aşağı yukarı bir 2000 kişiye geldi, geldi halen bizimkilerin sayısı balalarla beraber. Erkekler hepsi Ukrayna'nın içinde ve 18 yaşından 60 yaşınacak olğan Qırımtatar erkekleri her bir diger erkekler gibi burada Ukraynanı qorçalamaq içün hızmet etişleri kerek ve kendileri yaşlarına köre voyenkomatlarğa varıp işte kendi qararlarınen kendilerini bildirişleri kerek ve çoq insanlarımız bunu yaptılar. Ben şimdi burada çoq açıqlamam ama Kiyev'de, Lviv şeerde, diger yerlerde insanlarımız tek Ukrayna ordusunda degil ama bu bölgü savunmasında, territorial oboronaların içinde de varlar. İnşallah buların insanlarımız qazanğan tecrübeler gelecekte. Daa çoq faydalı ola bilir. İnsanlarımız söyledigimi inşallah añlamıştırlar, ne sebepten böyle söyledim. O yanlarını şimdi açıqlamayım. Amma şimdi bu Herson, Mıkolayiv, Zaporojye taraflarına keleyik. Orada kerçekten de durum çoq farqlı ve bazı şeerlerde rusların askerleri, rusların küçleri, misal içün Herson, Melitopol, Zaporojyeda o qadar degil, amma etraflarında ruslar barlar. Men şimdi bu qasabaları söylemeyim, Geniçesk, Novaya Kahovka, Novotroitska, digerleri, bu bizim milletimiz yaşağan yerlerde. Orada çoq büyük böyle ruslar tarafından böyle, nasıl size desem, işte böyle oyunlar, böyle aynecilik, aynecilik adımlar yapıla. İnsanları böyle oların alıp barğan Ukrainağa qarşı siyasetine siyasetke gidirmesi içün. Bir taraftan Qırımdan dersiñ ki, gumanitar yardım ketireler. İşte bir-eki arabaya bazı şeyleri yükleyip, ketirip orada televizion kameralar içün dağıtalar. Soñ oları aqşamları her bir yerde oqurtalar Rusiye kanallarında. Aslı o qadar çoq böyle bir, bilesiñiz, işte bunı tek aydutlar böyle yaparlar. Bazı insanlar bizim milletimizden de bir-eki kişiler böyle oyunlarğa yaqalandılar da, ve men söylemiştim bir vaqıt, Edem Umerov birisi Moskovadan, ya da bilmeyim Eskender Bilâlov deyin soyları, men şimdi Poklonskaya kibi bu pis uruspu qadınları söylemeyim, amma şimdi bu bizimkileri bazıları dersiñ ki, işte biz siyasetke girişmeyik, biz insanlarımız zor durumda olduğu sebepten işte olarğa yemek ya da bilmeyim başqa qullanmağa, hayatta qullanmağa böyle mallar ketirdik, çünki insanlar zor durumda. Burada er bir şeyni açıqlamaya kerek olduğu kibi, şimdi seniñ eviñe banditler keldiler, her bir etrafını yıqtırdılar, bütün azbarıñı qarıştırdılar, bütün seniñ qışqa saqlanğan yemekleriñi, urluqlarıñı, bilmeyim, qoylarıñı, her bir şeylerini alıp kettiler ve soñ dışarıdan birisi kele de saña 200 gramm, 300 gramm, bilmeyim, böyle bir un ya da şeker uzata da, dey, men seni qurtarmağa keldim, dey. Ya toqta, sen kelip şimdi menim bütün evimi yıqtırdıñ, menim bütün mallarımı yoq ettiñ, sen menden hem azı 50-60 million, bilmeyim, dollarlıq menim varlığımı yaqtıñ ve o sebepten sen maña şimdi bir rublelik şeker ketirip da sen kimin közlerini qapatacaq oluysıñ? Böyle şeylere çoq diqqat olmaya kerek. Amma bizim içün çoq önemli oradaki insanlarımızın güvenligi. Men bazı şeyleri açıqlamağa olmaycam, amma işte insanlarımıznen bağdayız. Bazılarını oradan çekip almağa becerdik. Bazılarını şimdi orada araylar. Bazıları ise, bazılarına ise orada ruslar tarafına, ruslar tarafdarları tarafından böyle satqınlıq başlandı. Amma bunı söylemege isteyim ki, bizim milletimiz, bizim vatandaşlarımız bu Herson, Mıkolayiv, Melitopol, Zaporojye taraflarında kendilerini o qadar yahşı alıp baralar ki, ve o qadar cesaretli alıp baralar, men bularğa hepsilerine çoq büyük teşekkürler bildirmege isteyim. Bilesiñiz, bazı bizim semetdeşlerimizi ruslar kelip kendilerinden alıp kettiler, doproslar ya da sorumalar yaptılar. Bizimkileri dediler ki, bu bizim devletimiz, biz kendi haqqımızı qullanayıq, bu bizim hem haqqımız hem borcumuz, biz kendi devletimizi qorçalacaq deyip, böyle bir cesaretnen böyle cevaplar berdiler ve bizim insanları şimdi böyle qapalı olğan kişilerimiz bu taraflarda yoq. Biz çoq diqqat eteyik buña. Ve inşallah olmaz ve yaqın zamanlarda o tarafları da Ukrainanıñ kontrolüne geçer. Amin, çoq biz de bularğa ümüt etemiz, ümüt etemiz ki, sağ-sağlam er kes bu işğalden qurturılır. Ve eñ böyle soru, müim sual, soñ sualim olacaq, bu Qırım etrafında. Refat ağa, siz de biledirsiñiz, laf etedirsiñiz vatandaşlarımıznen, zira şimdi böyle er kes bergen bizlerni, hususan, kederletken, meraqlandırğan soru bu, Şimdi Ukraina bu savaşta soñuna qadar ketecekmi? Soñuna qadar tamamen özüniñ topraqlarını qaytaracaqmı ve Aqyarğa qadar Ukraina durmaycaqmı? Degen böyle sualler meydanğa kele ki, elbette ki, bizler içün de bir şans meydanğa keldi degen fikirler de mevcut. Siz nasıl köresiñiz, aqaten de mi Ukraina soñuna qadar ketecek ya da Belki de, 24 fevral 2022 senesiniñ statusına şimdi eñ azından qaytmaq içün añlaşmalar alıp barıla bile. Şimdi bilesiñiz, durum o qadar çoq qarışıq ki, elbette, men kendimin beklediklerimi ve kendim añladıqlarımı şimdi açıqlarım, amma söylediğim 100% olacaqmı, olmaycağını şimdi kelecek kösterir. Birinciden, bunı köz ögüne almağa kerek, 24 fevralden bu vaqıtecek Rusiye Federasyonu ve birinciden Putin ve onıñ yanındaki bütün banditler bütün bu qızıl çizgileri, krasnaya liniya, qızıl çizgileri olar atlayıp geçtiler ve şimdi Ukrainada biñlernen, biñlernen insanlar öldürildi. Bu Putiniñ, Rusiyeniñ qabaatından. Bu birinci. Ekincisi, insanlardan başqa 10 milliardlı ya da 100 milliardten ziyade, şimdi tünevin men böyle bir raqamnı kördim, zararlıq yapıldı. Ya da bu yollar, bu çeşit türlü suv boruları, elevatorlar, ya evler, biñlernen, biñlernen bu apartamentler, kvartiralar, ya aeroportlar, ya da, vay Alla, burada o qadar çoq zarar yapıldı ki, şimdi bu ülkeni, bu devleti, etrafını, bu güzel hepsini böyle yeniden yapmaq içün şimdi burada dünyanıñ, dünyanıñ paraları, masrafları kerek. Ya insanlarnıñ hayatını, hayatını coyğan bu insanları biz nasıl, ne, oları biz nasıl hayata qaytaracaq? Olar dirilmeycekler. Olar endi çoqusı bilgisiz olaraq gömüldi ya da yıqılğan evlerin, taşların, betonların dibinde qaldılar. İşte bu, bu şimdi hiç bir vaqıt af etilmeycek. Amma bu söylediğimi köz ögüne alıñız. Ekinciden, şimdi böyle facialar, böyle ağırlıqlar daa çoq devam etse, añlaşıldı ki, birinciden ateş kes olsun, ateş toqtatılsın fikir birinci sıranı alacaq. Çünki insanlar deycek ki, ateş toqtatılsın da kendimize keleyik da o yanlarını soñ baqarıq. Ve işte Rusiye o sebepten şimdi çoq bombalay ve daa çoq bombalacaq bu künleri. O sebepten Ukrainanı yolbaşçı yapanları ya da Ukrainanı idare yapqan kişiler Zelenskiyden ve onıñ yanındaki digerleri, Ukraina millet vekilleri, elbette, bu bütün olğanını köz ögüne alacaqlar ve oña köre davranacaqlar. Böyle vaqıt necek ya da işte şimdiki bu basamaqta alğan qararlar biraz farqlı ola bilir. Bazılarını bizler de yaqın almaq ve begenmek. Men şimdi, çünki Rusiye añlaşıldı ki, Qırımnı kendisine ne olsa olsun, istese bu dünya patlasın, amma Qırımnı kendisine qaldırmaqqa çalışacaq ve bundan iç bir vazgeçmeycek bu durumda. Amma yarın öbür kün daa Rusiyede ne olacaq, o başqa bir mesele. Ve o sebepten şimdi öyle añlamaq kerek ki, belki bazı meseleler bu añlaşmanıñ dışarında ola bilir. Amma bunıñ, buña çoq raat olmaya kerek, Ukrainada birisi Rusiyege. kendi toprağından iç bir metro böyle bağışlamacaq Rusiyege. Ne Qırımnı, ne Donbassnı, ne başqa yerlerini. Ve onı çoq yahşı añlamaya kerek, Moskova da bunı yahşı añlay. Ukraina buña razı olmacaq. Amma birinci, ekinci basamaq olaraq kibi, belki da bu meseleleri añlaşmaya iç gidirmezler. İşte, böyle bir variantlar ola bilir. Amma buña şimdi çoq panik yapmaya kerekmey. Rusiyeniñ kelecegi şimdi o qadar çoq añlaşıla ki, kele-kele her kün Rusiye şimdi böyle bir, bilesiñiz, böyle bir deren ve soñu körünmegen böyle bir uçurumğa kete şimdi, propast. Ve o uçurumnıñ soñuna varıp çıqacaq ve inşallah bu bugündeki kendisini o qadar cinayetçi olaraq köstergen devlet bir-eki qısımğa parçalanır da ve ondan bizler hepimiz qullanır, qazanırıq ve birinciden qırımtatarlar, çünki bizim Vetanımız, bizim toprağımız Qırım Rusiyeniñ içinde hiç bir vaqıt qalmaz. Amin. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Rifat ağa, yayınımızğa bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınlarımızda soñki aktual adiselerni muzakere etmege devam etermiz. Oradaki vatandaşlarımız bu künleri daa çoq bir-birlerine diqqat olsunlar, daa çoq bir-birlerini destek etsinler. Şimdi Rusiye her bir taraftan bütün bu qaynaqları, informatsion qaynaqları qapata. Twitter, YouTube, Facebook, Instagram, her bir şeyleri qapattı. O sebepten men size çoq ricam, büyük, büyük ricam bar, hepiniz bir-biriñize yardımcı oluñız da, ATR televizion kanalı şimdi bu sputnik, satellitten her kün, her kün 24 saat bütün bu yayınlarnı alıp bara ve bu insanlar bilmegenlerine bunı haber etiñiz ya da becermegenlerine olarıñ bu evlerin duvarlarında üstünde olğan bu sputnik, bu çanaqları ATR'in koordinatlarına doğrulatmağa, uydurmağa yardımcı oluñız da, hepiniz ATR'in yanında oluñız. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız. Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, Milliy Meclis reisi ve Bütündünya qırımtatarları kongressiniñ prezidenti. Sayğılı arqadaşlar, biz yayınlarımızğa devam etemiz. Şimdi ATR telekanalınıñ yayınına mahsus marafon devam ete. Rusiyeniñ Ukrainağa savaş ilân etkeninden 18 kün toldı ve bu 18 kün devamında Rusiyeniñ askerleri Ukrainanıñ qaraman şeer, qasaba ve köylerinde qırılmağa devam ete. Ğalebe bizim tarafımızda olacaq. Er şey yahşı olacaq. Körüşkence.